Good morning. Tuni chang hi ka the kit ding ahi. Tunia pa hi keh lou na. Ni khat ni ni ki um a. Hiche tui a hi ki um kit ding ahi. Hiche tui hi lha kang lou ding. Hiche tui chunga hi se ding. Tui hung kan lama hung hing doh ding ahi. Tui hul le doh a kithe le vase hahna. Hijeh a chu jan hi kithe na ho tui neo cha cha kikoi. Cha ki up ding ahi. Tuni kithe le Tuesday le kithe le be ding tai, ni thum the a the chai ding ahi. The dan helou ho dia kan vetsah diu ahi. Chang hi ta hi kiham a. The teng le, ta na, ta ga sot cha le ka pho le. Pal jet jet ji ahi. Video kap ding um le, ka vetsah diu ahi, kap ding lou um ahi. Tuni kan the ding hi chu ding ahi ong. The chai teng, kimuto kit. Chang jong the ding, nga jong koi ding, nga jong nal tah malcham e, sun malcham e na. Mai ve. Nga. Lai vadung a um ahi. Ka chapan in koi doh hen nasa thim tah nilhah le. Neh ding ahi ong. Hello, hello. Tuni lai suhse se hi. Chang ka the ahi. Tin ni ka the chai jin. Hiche hi kanu kolbulei. Moja na. Kolbulei. Dan na. Nasa e lampi pan cha khat cha. Nom e. Nal dan dan. Kolbu lhun ding le. Kolbu nasatah neh diu dan ahi. Ve jeng o. Kolbu nal thei dan dan. Chulanga um khu kan the chai uva kong doh u hitan. Kolbulei ka ga vet na ahi nal dan dan. Kolbulei. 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 Na vet hi ding ahi. Hiche lampi. Wow. Melei in asei. Kolbulei plus changkong. Tukum hi tamjon ka the u hin. Nom e. Ningkum a kithe tho a lou bon a lai ka lou neo ahi. 350, 50 a kal ahin. Tukum jong ka the kit uve. Hiche hi kanu Melei. Melei. Changkong lampi go a jun. Chu lai le go a jun. E tha jun tha a ha e. Na. Hi houbung. Aizawl Christian Church houbung farm e lang ning. Ding ning ning. Farm sunga go kiphut ho jong pilhing gam tan. Khonunga jong man ding. Tukhanga jong man ding. Gotha, mao, gose, gotang. Bona houbung hon na phu hin. Chang kan the chai jouva. In langa ka hung u ahitai. Lampi nal dan dan chu. Accident hobole baki ase ho. Chulai thinglhang lei hi. Lena len hi. Farm hi ban hona. Thing um ho farm hin. Houbung farm. Vong lei, tik lei. Go kiphu na. Chulai a hi. Khu kilai let dan hi. Oil pump phu nu le kilom houbung hon income source khonunga dinga na. Aga teng le ju a. Hiche chu sum chu houbung in manchah ding. Atiu hile kilom in aku alai dan uma kona ga se e. Gampheng hi avat ding mi. Avat nom nom ho avat sah uva. Hiche chu oil pump phu diu. Bol ho hin. Ban hi cemetery. Ahitan. Gal lang ho khu. Chalkot. New Chalkot. Hiche thingphung let dan dan. Kichan le thah thum thah ni ho beh jong dan. Bah jong chu nasa. Oil pump hi keh 500, keh 400 ho kinei jongle hoitah a hung ga toh chet le income hoitah a hung thei ahi na. Chulai hi ka cemetery u ahitan. Hilang hi numei ho sese. Lang hi pasal, numei pasal tuma ka kivui u ahi, keiho hi. Chulai in um khu. Nihsatna, gohjutna, ahi jongle gangchel a laiya khu ga lha thei. Cha jong ki-om den thei ahi e. Cemetery a in khat khat sah ding ti hi agamkai in agenda khat na ana kinei, ana kisah ahin. Aizawl in jong asadoh uvin. Cemetery hi chu. Abang cemetery marble bol loi, in sahpeh loi, aum thouvin. Alhangpi a hi. 2016 kilom ahitai, tu geiya um. Cha hi go le dai lha jiu hi. Kelphoh hoi ji. Go an lunglut hampa hol ji hon ve uvin. Kelphoh hi. Aji jang um tapon ahi. Lang side jong. Kelphoh dei dei dei. Phaijol cemetery an che che hi. Langa tin um khu. Kei nao athum channa Ginmang lhan chu ahi. Kei eise ding ka cemetery chu le na le lang hi numei ho. Alai thing post gei hi cemetery. Lai kona lang sese hi. Bosti laga bagan hoise. Cemetery chu le ne. Lou kachen a lampi kah a video vlog neocha kahin bol. Chan chu hung hin tin la a kana sah banga. Chu lai le go a jun e tha jun tha a ha e atiu chu ahi jeng e tulai na. Ahi jong la ong. Nabonchauvin mangphe.